J'espère que vous allez bien. On est venu, moi et les filles, pour vous faire une recette à créponné. شكون ما يحبش فينا ال créponné des glaces, on adore ça. نديروه في زوج انواع, enfin جوج انواع. نديرو deux parfums, نديرو citron ونديرو fraise. هكذا les filles? Oui. Oui. Vous dites quelque chose pour les abonnés? Allez-y. Oui. Bonjour tout le monde. J'espère que aussi vous, vous allez bien. J'aimerais bien qu'on va faire une glace toutes les trois. Ma maman. Qu'est-ce qu'il faut faire? Qu'est-ce que les ingrédients sont? On a besoin de deux verres d'eau, زوج كيسان كبار تاع الماء، كاس تاع le jus de citron et كاس تاع السكر، mais حنايا درنا un demi verre de sucre، نص كاس تاع السكر هكذايا، باش ما نديروش بزاف السكر. ونديروه soit عندكم un bras mixeur, soit نديروه في comment il s'appelle, لا نديروه في ال mixeur. اليوم نديرو la glace في ال mixeur, voilà. يعني فكره بدون اي machine تاع glace ولا نديروه في ال mixeur. والخطوه الاولى يا البنات نديرو le sucre ونديرو les deux verres تاع الماء، زوج كيسان تاع الماء والسكر، نضربوه bien comme il faut ويولي vraiment blanc، يولي la texture تاعو السكر هذاك يذوب vraiment vraiment في الماء. ومن بعد نزيدو له le citron. وهنايا البنات في عفسه، العفسه اللي فيها ولا l'astuce اللي فيها، نديرو هكذايا، نضربوه حتى يولي blanc le mélange du sucre والماء، ومن بعد نزيدو له le citron هكذاك. نقسم le mélange en deux parties، واحد نديرو citron vert، واحد نديرو في fraise. ومن بعد واش نديرو؟ بقاو معنا باش تعرفوا واش نديرو. هكذا les filles, on va faire ça. Oui. Voilà, نزيدو le deuxième verre تاع الماء ونخلطو bien. شوفوا la texture تاع الماء والسكر ولا très blanc كي تميكسيه bien هكذايا. ونزيدو le citron تاعنا. Oui, le citron. Voilà, هذا citron, jus de citron، ما زدتلوش الماء، نص كاس، قريب كاس كامل تاع le citron, le jus de citron. Voilà. Et on mixe le mélange تاعنا هكذايا. شكرا، حبيت نقول شكرا les nouveaux abonnés تاعنا، la famille راه تكبر ان شاء الله. وثاني merci beaucoup pour les gens qui sont abonnés à la chaîne, enfin à la chaîne, à la page Facebook تاعنا. Oui. On les remercie البنات. Oui. Dites merci. Merci. Voilà, le colorant تاع ال fraise يتباع البنات ب20,000 القرعة، يعطوا لك قرعة فيها الريحة وفيها le goût تاع ال fraise. شوفوا la texture تاع le mélange تاعنا، شوفوا. Voilà, دوكا نفرق شوية، je partage le mélange en deux، شوية نديرو fraise وشوية نديرو citron vert. Oui. Colorant vert. أنايس راح دير لنا la fraise. C'est moi, Anaïs. Oui. Après, Annie, Anaël, درنا le citron vert, le vert. Oui. Voilà. Citron vert. Après, vous allez goûter, vous allez me dire votre avis. Hein? D'accord. D'accord. Voilà. On mixe. درنا مغرفة كبيرة، مغرفة صغيرة تاع le colorant rouge. Enfin, c'est pas un colorant, c'est un truc فيه le goût aussi fraise ou colorant. شوفوا كيفاش جا. نديروه dans une boîte ونديروه في ال congélateur. Oui. Voilà. Oui. On verse. On verse dans, Dans deux boîtes. Deux boîtes, comme elle a dit ma maman. Oui. نديرو deux boîtes. Après, نديرو le deuxième mélange qui est le citron vert. Oui, le citron vert. Voilà, وتمد لنا اني تمد لنا le colorant vert باش نديرو Oui, le citron colorant. vert. Citron vert. Voilà, le deuxième mélange. Le deuxième mélange. On verse. 15. Voilà. Voilà, Annie, دير لنا le vert. Oui. Merci Annie. هكذايا on mélange ثاني, on mélange très très bien. Avec ومن بعد on le verse dans une autre boîte. Oui, dans une autre boîte. Oui. باش نديرو le vert et le fraise. هكذايا البنات l'astuce, la deuxième astuce اللي نديروها هي نخليوه في ال congélateur يجمد لنا شويه يتشد فيه روحو ومن بعد نخرجوه, on le mixe encore une fois, on le mixe. هكذا شوفوا le citron vert كيفاش جا. Donc نديروه في ال congélateur. Oui. هكذايا. هدايا. Voilà. C'est fini. Regarde. Voilà. Oh yeah. هكذايا نديروه directement في ال congélateur ومن بعد كي يبرد vraiment نجي نخرجوه. Voilà, après 2 heures في ال congélateur جبدتو. Donc نديرو داخل le mixeur ونضربوه تاني ويطلع لنا ال créponi الله الله عليه اللي نحبوه كاع. انا نموت عليه، انا j'adore créponi والله غير malgré يدير لي خبطه في راسي. Je sais pas est-ce que انايا برك ولا كي ناكل créponi يوجعني راسي, je sais pas pourquoi. اذا نتوما ثاني يدير لكم هكذايا قولوا لي. ما تنسوناش ب les j'aime, les j'aime, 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 j'aime. وما تنسوناش ب les commentaires اذا عجبتكم la recette تاع نهار اليوم. Oui, plein de Les amis. commentaires. ما تنسوناش قلت لكم ب les j'aime باش نطلعوا في les recherches تاع يوتيوب. Oui, les recherches YouTube et vous trouvez toutes les vidéos de maman. Voilà, هذه قالت لكم انايس, vous allez trouver toutes les vidéos de la chaîne في اليوتيوب في القناه تاعنا. Oui. شوفوا دوكا la texture تاع créponi تاعنا ولا créponi, c'est bon, la texture تاعو راهي vraiment au top. دوكا نزيد نديرها في la boîte، ندخلها ال congélateur هكذايا 5 minutes ولا le temps برك ندير fraise هذاك. ومن بعد كي نخرجو نديرو dans في كؤوس ولا dans des verrines ولا كيما حبيتو نتوما. انا لقيت des verrines هكذايا دوك نوريها لكم ونديرو فيه. شوفوا كيفاش جا la texture تاعو. Oui. نقدم لكم la caméra شوفوا. Voilà. Et trop bon les filles, hein. Oui, trop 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 bon. شوفوا. Voilà. هذا دوكا نديه ال congélateur. قلت لكم le temps ندير fraise. Fraise, oui. شوفوه il est congelé. دوكا ندير fraise, je vais le mixer aussi. Oui, c'est très bon. Plus. Oui. Fraise est trop bon aussi, hein. Oui. Voilà, نديرو. هكذا. Et je le mixe. هكذا البنات نساعدو شويه parce que voilà شوفوا كيفاش ولا شوفوا. شفتوه؟ Trop bon. Trop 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 bon. La texture تاعو تهبل. هذا هو القوام اللي حبيت انايا. نزيد نديرو في la boîte. Oui, la boîte. La première boîte راحت خلاص، elle a été mangée. شوفوا la texture. La texture rouge, hein. Oui, elle est trop bonne. شوفوا كيفاش جات. شوفوا. Voilà, on dirait درتوه في la machine تاع les glaces. يجيكم يعني malgré ما عندناش هذيك la machine وما عندناش، نديرو في الدار avec les moyens du bord، نقدروا نديرو واش حبينا. شوفوا les petites verrines هادوما، elles sont trop belles. Elles sont trop belles. Oui, et elles sont pas en verre, ما راهمش في الدجاج، راهم ماينات. إذا حبيتو ديروهم في كؤوس ولا dans des verrines en verre ولا، لكم الاختيار. شوفوا كيفاش راه طري en même temps, Celle-ci, très c'est bon. la couleur verte, un peu comme l'herbe. Oui, c'est comme l'herbe, c'est le vert. Regarde. C'est une C'est trop bon. On va remplir les verrines هادوما. C'est une texture trop belle. Oui, et le goût, c'était trop bon, non? Oui, c'est trop trop bon. Voilà, les filles قالت لكم c'était trop bon. جربوها البنات وردوا لنا الخبر. ما تاخذش وقت، تاخذ، Maintenant, on va on va remplir. 2 heures في congélateur, c'est tout. شوفوا je remplis les fraises، شوفوا la texture تاعو، شوفوا القوام تاعو، le goût ما نقولكمش. جربوها وردوا لي الخبر كيفاش جاكم. Voilà، نتوما تقدروا ديروا d'autres goûts، ها، تقدروا تخلوه هكذاك، تقدروا ديروه fraise، banane، هكذا les filles. بالصحة والهنا. إن شاء الله، نلقاوكم بألف خير وعلى خير. Je vais goûter, c'est trop trop bon. راه جا vraiment كيما حب الخاطر. Il est tendre، ماشي قاصح بزاف، كيما c'est comme la neige en fait. Voilà، بالصحة والراحة إن شاء الله. تهلاو في رواحتكم، نحبكم بزاف بزاف. فيديو جديد في قناتكم تاني. نحبكم بزاف. سلام.